Ligimale 10 aastat tagasi rajatud Valaste Joa vaateplatvorm on ohtlikuks muutunud ning lähiajal alustatakse juba ehitustöödega. Missuguses seisus on Valaste Juga täna? Valaste Juga on sellises seisus. Kohtla vald esitas EAS-ile taotluse möödunud aasta juunis ja tänaseks on olemas otsus piirkondade konkurentsivõime tugevdamise programmist selle projekti rahastamiseks. Projekti käigus on ette nähtud selle olemasoleva plaateplatvormi, mis on nüüd ebakindel, selle lammutamine. Alles jäävad need keertrepid, mis meil siin on. Keertrepidest tulevad jätkutrepid, siis saab all üle selle joa sild, kus tuleb uus vaade, suurem ja võimsam. Ja edasi läheb matkarada kuni Ontikani ja sealt Ontikatrepid üleval. Kogu matka raja peale on ette nähtud 22 infotahvlit kogu raja peale ja kaks suuremat infomaterjali on siis raja alguses ja lõpus. Ja siis on jälle avatud pääs merele. Et rahastamisotsus on vallal olemas. Nüüd ootame keskkonnaministeeriumilt Ontika maastiku kaitseala kaitse-eeskirja muudatust. See on praegu töös. Sest praegune kaitse-eeskiri ei võimalda ehitustegevust. EAS-i otsus on tinglik selle tingimusega, et jõustub uus kaitse-eeskiri, mis võimaldab ehitustegevuse. Kooskõlastused keskkonnaametiga ja igasuguste looduskaitseasutustega on olemas ja eeldatavasti jõustub märtsis-aprillis see seadus. Peale seda saame välja kuulutada ehitushanke ja äkki saab siis ka kõik läheb hästi järgmise aasta jooksul selle matkaraja valmis. Kas saate enne omavalitsuste liitumist ehitustöödega valmis? Väga võimalik, kui mingit ütleme, ilmad lubavad, sest et loodus ja selline ta on, et võimalus on kuni 2018 ka veel ehitada. Meil panime ikka niiku pikemaks perioodiks, et juhul kui ei jõua valmis aastaga.